Hello, Sista Lovers! Inísiu fulan foun, Janeiru no tinan foun 2022. Ita hotu sei sente hela felisidade husi Natál tinan kotuk nian no tinan foun 2022. Maibé Sista Lovers, imi hatene ka lae? Iha novidade ne'ebé virál ona iha média sosiál kona-ba sentimentu husi belun Kai Limak nu'udar tokadór timoroan ne'ebé hato'o nia hanoin, perspetiva no krítika kona-ba múzika iha Timor. No nia lamentasaun ba kantores no banda sira-nia múzika atuál ne'ebé bele fó impaktu negativu ba jerasaun foun sira. Tanba ne'e, ita sei bá haree hamutuk oinsá kantores timoroan nia hanoin kona-ba sentimentu husi ita-nia belun Kai Limak. Let's check it out together. Ya Sista, sentimentu ne'ebé belun Kai Limak hakerek ona iha ninia akun Facebook, ne'ebé mak haree liu kona-ba nia hanoin, perspetiva no krítika kona-ba múzika iha Timor ne'ebé bele fó impaktu negativu ba jerasaun foun sira. Ne'ebé mak halo kantores timoroan hotu sente ofendidu no la satisfás ho saida mak nia hakerek ona. La hotu de'it iha ne'e, ho nune'e halo kantores no banda múzika timoroan lubuk ida mak halo sentimentu hasoru belun Kai Limak. Primeiru, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia boas entradas ba kolega artista sira hotu, liuliu kolega musisi sira iha Timor laran tomak, tantu tokadór, pemain gitar, pemain drum, pemain keyboard, vokál, hotu-hotu, ha'u-nia boas entradas ba kolega sira hotu. Ha'u-nia intervensaun uitoan de'it, durante ne'e ne'e, primu ne'e naran sé? Kai Limak. Ha'u mós la koñese nia. I durante ne'e mós rona informasaun barak. Mas ha'u la halo kaus ba ida-ne'e, tanba ba ha'u ida-ne'e ladún penting. Mas kuandu horisehik horibainruak, ha'u hetan informasaun ida katak irmaun ne'e tau ninia status iha média sosiál, liuliu iha Facebook. Tau nia ko'alia mós kona-ba artista Indosiar. Se nia ko'alia kona-ba artista Indosiar, signifika katak husi angkatan DA2 to'o DA5, inklui ha'u mós iha laran. Entaun, hakarak ka lakohi, ha'u tenke halo buat asaun ruma, la ho fíziku, mas hakarak ita ko'alia entre se nia mós, nia hatete dehan nia mós ema musisi ida, mai ita ko'alia tuir ema múzikus nian. Tanba ne'e, ha'u hanoin la iha tempu ona ita atu dehan ita mak maka'as liu, ida-ne'e mak maka'as liu, ida-ne'e la maka'as. Ita hamutuk, agora ne'e tempu para ita hamutuk hodi promove múzika rai-laran. Ida-ne'e mak prinsipál. Se ita dehan ida-ne'e mak maka'as liu, ida-ne'e mak maka'as liu, ita ninia karya mak menentukan. Ita ninia hasil karya ne'e mak fó ba ita-nia belun sira, ita-nia maluk timoroan sira mak menentukan dehan ita ne'e maka'as ou lae. Mas ba ha'u, tempu agora la'ós tempu tiha ona, ita dehan ita mak maka'as, ema hotu-hotu iha ita-nia ain okos ne'e, ha'u hanoin la iha tempu. Prestasaun prinsipál. Ita-nia prestasaun ne'e mak prinsipál. Se ko'alia kona-ba Indosiar, ha'u hakarak kompara de'it belun ho ami angkatan DA2, husi DA2 to'o DA5. Ko'alia kona-ba Indosiar, belun Kai Limak ne'e, nia halo ona saida ba rai ida-ne'e. Husi parte múzika nian, nia halo ona saida. Di'ak ou la di'ak, ami mak ne'e. Indosiar, DA2 to'o 5, lori ona ita-nia nasaun, bá hatudu ba iha kontinente Ázia nian. Be belun Kai Limak nian saida. Ninian saida, ninia prestasaun ne'e saida, ha'u hakarak hatudu, ha'u hakarak haree ida-ne'e. Ha'u hakarak fó komentáriu uitoan de'it, la barak. Hanesan mós musisi, primeiru, aktus ne'ebé maka maun ou alin kaili mak halo, soe iha média sosiál. Primeiru, ida-ne'e la di'ak. Segundu, mezmu ke la refere direta mai ha'u ou kestiona ha'u-nia naran, maibé sentimentu nu'udar tokadór, ita hotu, ami hotu-hotu sente. Ami hotu, iha kolega tokadór barak mak telefone, hakarak halo asaun. Ha'u dehan, ha'u sei fó, ha'u sei fó, ha'u sei fó fali, akalma fali sira, dehan labele. Depois ita hetan ita ko'alia. Entaun, ho ida-ne'e kan mai beibeik, mai beibeik, mai beibeik. To'o hasai tan liafuan ida ke lixu. Depois dehan hanesan imi sira tokadór iha Timor laran tomak ne'e, imi hamutuk tiha, mak mai hasoru toka taru ho ha'u mós, imi-nia iis la to'o, la tama, imi-nia iis la to'o. Tanba ne'e mak horikalan ha'u duni bá to'o nia uma. Ha'u bá ho intensaun di'ak, la'ós de'it halo problema. Quer dizer, ha'u koñese nia. Nia mós nu'udar tokadór ida. Ha'u bá, hakarak dehan bolu nia sai mai para ha'u hakarak ko'alia ho nia. Problema ne'e saida? Ó la gosta iha saida? Se ó la gosta ema ruma, pesoál ruma, ó direta, labele tau iha ne'ebá. Kuandu ó temi tokadór, ami hotu-hotu sente an. Prontu, komu to'o iha ne'ebá nia la iha, ha'u, nia iha laran, nia lakohi sai. Entaun, ha'u hatete de'it ba nia alin sira dehan, nia anu minta mai buka nia. Ha'u bá ne'e intensaun di'ak. Entaun, ha'u fila fali mai ka ha'u mensajen nia. Ha'u mensajen nia, ha'u dehan bro, karik ó haluha ona ha'u, ita rua pernah hasoru malu. Ha'u hakarak bá hasoru ó para ko'alia. Entaun nia manda fila fali mensajen ne'e mai. Nia responde fali ha'u dehan ha'u la ta'uk ó. Mai ne'e hanesan asaltu, ha'u tenke bá keixa polísia, ha'u dehan to'o bá de'it. Bá ne'e tanba hanesan sentimentu nu'udar tokadór de'it. Nia la refere direta mai ha'u. Ha'u bá ne'e tanba liafuan dehan tokadór. Ida-ne'e de'it. Kazu hanesan ne'e pernah akontese tiha ona, iha tinan kotuk. Ne'e mós hanesan, hal yang sama. Nia tau iha, nia post iha Facebook, trata tokadór sira. Dehan tokadór sira ne'e la toka hanesan nia. La toka hanesan nia. Nia mak maka'as iha Timor ne'e. Entaun, hanesan mós, situasaun ne'e hanesan. Sentimentu nu'udar tokadór, ha'u bá buka nia. Ha'u bá, iha ami na'in-rua sei ko'alia, ha'u sei ko'alia ho nia. Nia sei husu deskulpa. Depois nia sei tau fali nia status, nia sei husu deskulpa ba kolega tokadór sira hotu. Loron hira ne'e akontese fila fali. Ne'e mak ha'u intensaun horikalan bá ne'e, ha'u hakarak ko'alia ho nia, husi laran ba laran. Keta halo, ema ruma mai aproveita ó. Ne'e ka lae? Mai aproveita ó, keta nia la gosta tokadór ruma, aproveita ó, lori naran saida, ikus ó mak sai korban. Ida-ne'e. Só úniku ha'u-nia alin ida Kailimak ne'e. Só úniku nia mak ha'u haree sai hanesan provokatór ba iha situasaun internasionál. Ha'u konsidera nia provokatór. Nia halo, nia seolah-olah nia hanesan fali. Prontu. Se ó toka di'ak, ha'u agradese. Mas ema tokadór, kantadór ne'e, ninia prestasaun iha palku mak hatudu. Dehan nia toka di'ak, nia kanta di'ak. La'ós ita halimar fali ho trata malu ho Facebook. Ne'e la gentle, ba ha'u ne'e la mane, ne'e la'ós tokadór, ne'e la'ós seniman. Seniman loloos ne'e, ne'e mak ida be hatudu ninia kapasidade, hanesan ema tokadór, nia hatudu toka saida. Gitar ka, drum ka, keyboard ka, ou se nia vokalis ka, nia hatudu took nia talentu múzika ruma. Ha'u hanoin nia seidauk halo kontribuisaun di'ak ida ba rai ida-ne'e. Ami halo kontribuisaun barak. Tempu Indonézia ami halo kontribuisaun, to'o ukun-an ami halo kontribuisaun. Ne'ebé, ha'u hatete ba nia dehan, nia hatudu took nia kontribuisaun saida mak ba rai ida-ne'e. Mas ha'u haree nia hanesan provoka situasaun liu. Nia halo tan isu ida, nia hatete status tau dehan ha'u hanoin minta bá buka nia. Nia hatete took ba ha'u dehan nia hasoru ha'u horibainhira, tuku hira, mak ha'u bá buka nia. Ha'u la'ós gaba ha'u-nia an ba artista hotu-hotu, deskulpa, ba ha'u-nia kolega musisi sira. Ema ida hanesan ha'u ne'e, nunka pernah gosta intervene ho problema. Ema nia status hasoru ha'u mós ha'u nunka intervene. Ha'u bá tuir banduta Akademia Asia bá hanesan júri, bá hanesan komentatór. Ema tolok, ema insulta ha'u ne'e barak, mas ha'u ema ida la gosta halo intervensaun. Nonook de'it, ne'e nia, ne'e la'ós ha'u. Se nia beik, nia mak beik, ha'u la beik. Se nia matenek, nia matenek, ha'u la matenek. Ha'u nunka hakarak halo. Ho Kailimak nia hahalok ne'e ha'u husu ba ha'u-nia alin Kailimak. Tenke fó esplikasaun klaru. Tanba nia kan halo status sira ne'e, ema balu hakarak buka nia. Buka loos atu halo nia problema nia lae. Ema barak, uluk balu mak hatete ha'u paizé, pá, imi hanesan estrutura Almamor, Asosiasaun Múzika Timor-Leste, favór imi rezolve took problema ne'e. Halo xamada ba nia, bolu nia, la mai. Tanba ne'e mak ha'u husu nia ba alin Kailimak. Ó sente buat ruma ladún furak ba iha musisi, tokadór, kantór sira Timor-Leste, mai. Asosiasaun presiza ó, mai ita rezolve, ko'alia, saida mak hakarak. Para depois ita halo proposta ba governu, para haree imi-nia kondisoens, la'ós ó halimar fala, ha'u haree hanesan nia ne'e organizadu. Nia provokasaun ne'e hanesan organizadu. Nia atu hakarak sunu timoroan sira, liuliu iha parte talentu múzika, para atu tenke sobu malu. Kuidadu. Situasaun ida-ne'e la'ós atu ba atu haree. Agora situasaun atu dezenvolve rai ida-ne'e. Liuhusi talentu múzika, ho ita-nia dansa, hananu, buat sira-ne'e mak ita hatudu. Para mundu internasionál koñese dehan timoroan sira mós iha talentu di'ak. Se Kailimak ne'e sobu. Ha'u hatete kedas, em geral ba públiku tomak, alin ida naran Kailimak ne'e sobu, hakarak sobu ema artista hotu-hotu. Ba ha'u mak hatete. Tanba ha'u hetan nia, ha'u hakarak problema nia fasil, ha'u hetan nia fatin barak-barak. Mas ha'u sempre hakuak nia, alin di'ak ka lae, alin di'ak. Mas musisi seluk balu la gosta nia, ha'u hakuak nafatin nia. Mas ba ha'u dehan hanesan ne'e, ema múzika nia tandingan mak iha palku. Ema kantór nia tandingan mak iha palku, la'ós iha Facebook. Ne'e la'ós seniman, ba ha'u ne'e la'ós seniman. Hakarak iha Facebook tau buat ne'ebé mak sehat. Kritika normál, mas kritika ne'ebé mak membangun. Tenke ser ida ne'ebé mak pozitivu. La'ós ida be kritika dehan hanesan Kailimak, ba ha'u ne'e. Ha'u ko'alia loos de'it. Ba alin Kailimak, favór boot ida. Ó la satisfás buat ruma ho direta, ou grupu ruma ka, ou pesoál ruma, hasoru de'it. Ha'u paizé ne'e 24 horas ne'e ha'u prontu atu simu ema. Ema ne'ebé lori tudik hasoru tiha ona ha'u, buat kilat hasoru ha'u, ha'u nunka pernah responde ho kilat ho tudik, ha'u responde ho ha'u-nia laran malirin, ho ha'u-nia kakutak malirin. Ha'u kolega barak iha Timor la'ós tanba dehan ha'u riku, la'ós ha'u matenek. Maibé tanba ha'u ne'e hadomi ema, ha'u ko'alia loloos de'it. Ida-ne'e mak ha'u. Ne'ebé, ami artista hotu-hotu, e depois de toka, depois de kanta, ami fila família, ho kolega, ami anima sira. Servisu ida hanesan Kailimak halo ne'e ami la hatene. Ida gosta trata ema ne'e ami la hatene. Obrigadu. Oke, iha ne'e ha'u ko'alia lakohi atu ofende ema ida. Iha ne'e ha'u mai hanesan mós musisi ka kantór ida. Mai atu fó hanoin maluk sira hotu ne'ebé mak hola parte iha arte, liuliu múzika ninian. Atu ita hotu respeita malu de'it ida-idak nia kriatividades, ida-idak nia obra. Tanba wainhira ó respeita ha'u-nia obra, ha'u mós sei respeita ó-nia obra. Se kuandu buat ne'ebé mak ami halo, ami halo la fó ninian, la fó vantajen ba ema seluk. Maibé buat ne'ebé ami halo fó vantajen tebes ba maluk joven sira. Entaun ami kontinua halo. Saida mak ami bele halo, ami halo. Karik ó la gosta, ó bele fó kriativu. Ó bele fó krítika. Maibé krítika ne'ebé mak konstrutivu. Se krítika ne'ebé mak ó atu hatún fali maluk sira seluk, hodi hamate sira-nia mentalidade, hamate sira-nia hakarak ka atu halo sira-nia obra. Entaun ida-ne'e ami ne'ebé mak hola parte musisi hotu, ami sei la taka tilun ka taka matan ba buat sira-ne'e. Tanba ami sei ko'alia hodi defende ami-nia an, atu hodi bele motiva mós joven sira seluk atu kontinua nafatin talentu ne'ebé mak sira iha. Tanba buat ida arte ne'e, buat ida ne'e free. Ne'e free, ema saida mak nia hakarak halo, nia bele halo, saida mak nia hakarak hatudu ba mundu, nia bele hatudu. Ó labele julga ema, se karik ó seidauk hatudu ó-nia kriatividade ba ema seluk hatudu. Ya, ami akompaña informasaun ne'ebé maka irmaun ne'e tau, i hanesan ema ne'ebé maka hadomi múzika, ladún kontente tanba liafuan ne'e la merese atu fó ba artista, labarik sira. Tanba ita bele dehan katak sira mós halo buat ne'e ho servisu, sira tenke tuur hakerek, sira tenke bá halo gravasaun, sira tenke preparasaun ne'ebé ke naruk. I buat ne'e ita, hanesan ba nia ami ladún interese tanba ami haree ba iha fans ba labarik sira-nia grupu rasik. I mai ami buat ne'e pozitivu tanba fans sira maka julga. La'ós nia pesoál. I parese nia seidauk iha fans, entaun nia seidauk hatene interese husi fans ne'e oinsá. Mas nia liafuan barak ne'ebé maka sai ne'e, ha'u pesoalmente mós la simu, i ha'u sente artista barak mak la simu, ho liafuan ida instan ne'e, ho liafuan ida nia hato'o katak lokraik mós haksoit, bele hetan viewers barak hanesan ne'e. Portantu nia kala ema duni mak hodi nia mós halo múzika ida, mai tinan rua ona maibé nia viewers mak 3000 e tal pessoas. Mas fila fali ba ami, ami apoiu nafatin labarik sira, atu bele kontinua nafatin sira-nia múzika, komentáriu negativu ne'ebé mak mai husi ema refere ami ladún preokupa, maibé se bele husu nia para atu bele klarifika, i mós atu bele respeitu ema ida-idak nia obra, ami respeitu nia obra, nia mós tenke respeitu labarik sira-nia obra. Tanba mai ami haree ba populasaun Timor ne'e, tuir Worldometer, website Worldometer ne'e, Timor ne'e populasaun iha 1 juta 300 e tal pessoas. Labarik sira kuandu halo múzika, fulan ida atinje ona 1 juta viewers. Entaun, ita bele dehan katak 20 to'o 50% populasaun Timor mós nonton. La'ós de'it iha Timor, maibé ita ami sura mós, por ezemplu, hanesan Indonézia, Inglaterra, Austrália, Portugal. I nasaun sira seluk ne'ebé mak timoroan iha, sira mós nonton i asiste. Ne'ebé mai ami, ami nafatin apoiu labarik sira para atu bele kontinua halo múzika. Maibé, maske instan, importante mak labele na'ok ema nia obra, labele kopia ema nia sasán, importante saida maka beat sira-ne'e mós sira hola, i ne'ebé sira direitu tomak ba atu halo buat saida maka bele kontribui ba rai ida-ne'e. Iha sesta, ida-ne'e mak liafuan no hanoin husi kantores timoroan hasoru statement husi Kai Limak. Espera problema no miskomunikasaun ida-ne'e bele di'ak iha tempu badak nia laran iha sesta. Ha'u husu ba maun Kai, karik bele maun matenek na'in ida, ba iha múzika maun tokadór di'ak ida, maun fó coaching clinic ba labarik sira. Maun kria buat di'ak, labele kria fali opiniaun públiku ne'ebé maka hatún malu ne'e la di'ak. Tuir loloos ita-boot hanesan senior, tokadór, profisionais ida, ita-boot sai hanesan mahon ida ka hanesan profesór ida ba iha labarik sira-ne'e. La'ós ba soe fali ita-boot nia liafuan ne'e iha média sosiál, ho liafuan ne'ebé ke mal tebetebes. Ita-boot matenek, maibé depois de lee ita-boot nia posting ne'e, ita haree hanesan ita-boot ne'e ema frustradu ida. Ne'ebé ha'u husu ba señór atu bele dada fali ita-boot nia liafuan ne'e, no mós husu se bele ita-boot hato'o deskulpa ba labarik sira, tanba até à data labarik sira seidauk halo buat ruma ne'ebé maka kontra ita-boot ou kopia ita-boot nia obra ruma. Múzikus timoroan tenke unidus hodi bele dezenvolve indústria múzika rai-laran. Importante hodi suporta no fó krítika konstrutivu ba malu hodi hadi'a kriatividade no talentu husi foin-sa'e sira ne'ebé iha talentu ba múzika. Iha liafuan simples de'it mak ne'e. Hamutuk ita, hamutuk artista ita hamutuk ita atu fó kontribuisaun maka'as ba rai doben ida-ne'e, Timor-Leste, liuhusi ita-nia talentu, múzika, i husu ba ita hotu-hotu, ba alin sira, foin-sa'e sira ne'ebé mak foin toka, foin hananu, lalika merasa dehan imi ne'e foin. Mai ita hamutuk. Idade mak ha'u senior, mas múzika ita hanesan de'it. Tanba ha'u atu hatete dehan hanesan ne'e, mai ita kompete ba ho pozitivu, ho kualidade, para ema la'ós Timor mak hatene ita de'it. Mundu internasionál bele hatene ita hotu. Ida-ne'e mak importante. Talentu ita-nian ita foti nafatin. Labele tau nafatin ne'e haree ba Kai Limak ninia hahalok ne'e. Ne'e la lori ita, la dezenvolve ita ida. Ne'e ba ha'u mak ne'e. Obrigadu barak. Arte no múzika buat ne'ebé diversus, kriatividade importante tebes. Múzika nu'udar arte ne'ebé livre ba ema hotu hodi espresa saida mak iha nia hanoin no nia sentimentu iha ambiente ida nia laran. Kona-ba múzika instan ida-ne'e ida-idak nian. Se hanesan múzika instan ne'e la'ós iha Timor de'it mak uza. Iha ne'e, iha mundu, mundu uza. Iha ne'e mundu uza. Ne'ebé buat ne'e ida-idak nia kriatividade. Se sira hakarak uza ida múzika instan, ne'e konforme sira-nian. Se ó hakarak mai ho múzika ida be mak ó mai ho ó-nia level ne'e high tebetebes, ida-ne'e ó-nian. Maibé, se kuandu ó mai ho ida-ne'e, ó tenke hatudu ba públiku katak ida-ne'e ha'u-nian, ida-ne'e ha'u-nian. Ida-idak hatudu de'it nia kriatividade. I buat hotu-hotu husik, ha'u labele hatudu ha'u-nia an dehan katak ha'u kanta, ha'u mak kanta di'ak liu ona, ha'u mak toka di'ak liu ona. kan hatudu ó-nia an dehan ó mak toka di'ak liu ka ó mak perform di'ak liu. Buat hotu-hotu ita husik de'it ba públiku mak julga. Se públiku julga, ita haree ba realidade. Se públiku julga dehan ida-ne'e mak di'ak, ida-ne'e mak di'ak. Se julga ida-ne'ebé mak la di'ak, ita presiza hadi'a. Maibé, hanesan ohin ha'u hatete katak, karik atu fó krítika, krítika ida-ne'ebé mak konstrutivu. Labele krítika ida mak atu hatún fali maluk musisi sira seluk. Ida-ne'e ha'u sente la di'ak ida. Se karik ó mak iha, ita-boot mak iha ami-nia fatin, iha ema seluk sira-nia fatin mak ema fó krítika ne'ebé hatún ó, ita-boot simu ka lae? Maibé ha'u-nia komentáriu ne'e em geral de'it. Karik ida-ne'ebé mak sente atu to'o iha ó-nia tilun, ita-boot nia tilun, hadi'a bá, tanba ha'u hatene katak komentáriu ba ita-boot la'ós ha'u de'it, iha ema barak ne'ebé mak komentáriu, iha musisi barak ne'ebé komentáriu kona-ba ita-boot. Hadi'a bá, ita timoroan, liuliu ita hola parte musisi, ita suporta malu de'it. Tanba Timor mós presiza ita atu suporta malu. Ya, sista, ohin ita haree ona komentáriu husi kantores timoroan hanesan Gerson, Anu Minta, Pai G, Joe Cloud, no Maun King nu'udar manager A2L, sira hotu sente la satisfás ho liafuan balun ne'ebé belun Kailimak hakerek ona iha nia account Facebook. So, ita espera problema hirak ne'e sei rezolve ho ulun malirin, fó liman ba malu no nafatin unidus hodi dezenvolve indústria múzika iha rai-laran. Se la'ós imi mak kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste, sé tan? Loos ka lae, sista? Tanba ne'e, múzika bele muda ema nia moris no ema nia hanoin. So always be wise.